ша Ӏаш волчу махкахь долуш долу Ӏадаташ, нагахь санна уьш Къуръанна а, суннатна а дуьхьало еш дацахь, уьш шарӀо ларде боху вайга. Кхетий вай? Ӏурф, Ӏадат, и хӀун ду хьуна аьлчи, ما اعتاده الناس وساروا عليه في معاملاتهم وآدابهم ومعايشهم وأمر دنياهم قولا كان أو فعلا. Ӏадат, Ӏурф, Ӏадат аьлчи цхьаболчарна, къаьсттина кегийчарна Ӏадат аьлча, хӀан, хӀара бидӀаташ дийца валла хьуна, Ӏадат аьлча, хӀан, цхьа галдаьлла дийца валла хьуна олий, и Ӏадат ма-аьллинехь цхьа галдаьлла дага догӀу вайна. Ду цхьадолу Ӏадаташ ца мегаш. Къуръанна, суннатна, бусалба динехь ца мегаш, зуда ядавелла хилийла, кхидерг хилийла, уьш мегаш доцуш Ӏадаташ ду, уьш ца дуьйцу вай. Делахь а, Ӏадат аьлча сихха, нийса доцучу агӀорга ца дустуш, Ӏадат аьлча цуьнан шен меттиг буй хаа деза вайна. Ӏадат аьлча, цундела и хьалха вай цкъа дийцира хӀара, тӀедухуш хила долуш долу духар хьакъехь дийцира вай иза. Цигахь вай билгалдаьккхира, къоман Ӏадатехь долуш долу духар лело деза аьлла. Эцу къомо лелош иштта духар делахь а, догӀу кхечу агӀор кхеча лелош долу духар а доьхна, эцу къоман юккъе ма хӀотта аьлла, цунах лаьцна вай къамел дира. ХӀунда аьлча шен къомехь долуш долу духар, цара лелош елахь чалба лелор ю цо, цара лелош елахь пес лелор ю цо, цара лелош елахь цӀепес лелор ю цо. Масалан, хьалаьцна вай, Ӏарбийн махкахь галабеш лелайо, вай ца лелайо уьш. Хьо ваха а веана, галаби йохуш рузбане ма веанехь а, вайна и ца мега, иза хӀунда ца мега, вай ца лелийна духар и долу дела. Имам Ахьмад, Дела реза хуьлда цунна, цхьана дийнахь хиъна Ӏаш волуш цхьа стаг чуваьлла. Чуваьллачу хенахь, цунна тӀехь Мадинатехь а, Маккахь а болчу наха иштта цхьа лелош, царна мегаш, иштта цхьа духар хилла-кх цунна тӀехь, сийсаш долуш. Полосатый эр ду-кх цунах, кӀай-Ӏаьржий полосаш йолуш. Цхьа духар хилла цунна тӀехь, дегӀо шайн лелош долу дегӀан духар хилла цунна тӀехь. Имам Ахьмада тӀаккха, хӀорш кхечахьа Ӏаш ма бу, Иракъ-махкахь кхечахьа Ӏаш ма ву хӀара. ХӀокхо аьлла-кх тӀаккха: «ضع هذا». И хьайна тӀехь йолуш бедар дӀаяккхалахь, аьлла. «والبس لباس أهل بلدك». ХӀокху хьо махкахь Ӏаш волчу нехан духар тӀедохалахь, аьлла. Вукхо аьлла тӀаккха: «Ва хӀара хьарам ма яц хӀара духар, хьарам ма дац хӀара», аьлла. Цхьаболчара имам Ахьмада аьлла дуьйцу, хьарам ма дац иза, делахь а, хьо Маккахь валахьара, я Мадинатехь валахьара, ша хьуна инкарло йийр яцара, хӀунда аьлча церан Ӏадатца догӀуш, уьш марзбелла, цара лелош долу духар ду хӀара, хӀокху махкахь лелош дац хӀара духар цхьаммо а, ваха а вахана хьо цхьаъ билгал волу, цундела хьайна тӀера и духар дӀадаккха аьлла цо. И бохург хӀун ду? Ӏадатан меттиг бу. Нагахь санна Ӏадат Къуръанна, суннатна дуьхьало еш дацахь, хаза хин долуш долу гӀиллакхашна, къонахчуьнцахь догӀуш хила долуш долу, къонахаллица догӀуш хила долуш долчу хӀуманна дуьхьало еш дацахь, шарӀо и лела а де, и ларде боху вайга. Цундела и хаа деза вайна. Цундела Ӏадат хӀун ду? Адамо, цхьана шахьарехь болуш болчу къомо, эр ду-кх вай, царна Ӏадат а хилла, цара уьш шайга марзбелла, цара тӀе а эцна, царна шайна юккъехь довза а девзаш, цара цхьа гӀовш бетташ хила болуш болу бохк олуш дерг хуьлийла иза, лелош болу бохк хуьлийла иза, царна юкъахь бовзуш хила болуш болу бохк, царна юкъахь мегаш, царна диких хеташ хила болуш болу бохк бу иза.